Anois táid chun Sonraí nó eolas a thaispáint ar Graf. Rinne me se roinn taide sa mála. Bhí mé gur fáil amach cén phlandaí I bhí le feiceáil I mo ghairdín. Nis ní raibh me chun an ghairdín ar fada heiceáil mar go dtógadh sé óháda agus bheadh an numracha le córamh agam. Mar sin, bheadh mé méid ar cearnathe amháin agus seo hé. Rinne mé méid ar cearnathe le bataí agus cumán mar ní raibh dóthain bataí agam, agus déach mé ar na phlandaí difriúla a bhí le feiceáil an seo. Nis, is bailach iontach Graf chun Sonraí nó eolas a thaispáint mar go dtugann sé annach chuid eolas I bictúr amháin. Nis, chóirigh me sin na phlandaí difriúla, agus siad é a méid phlandaí a bhí le feiceáil agus na cinál phlandaí bhí ann. Bhí caman imime, 18, seamar chapel, seamar bháin, nóníní agus fílí. Nis feicim an seo gur bé nónín an méid is mú phlandaí an sin agus seamar chapel níorbhah aon cheann dé gáin. Cén Graf is iúnaí chun an tóla seo thaispáint? Well, déting tro Graf a úsáid ach ní iarrann sé sin mar is eolas é sin a gur tréimh se ama agus ní muid ach a thaispáint eolas faoi le in am faoi le. Capan go mbeadh Barrachairt úsáid a chó seo, mar gúil sé anfeicáilach agus gúil sé crin chomá. Nuair tatú tógáil nuair tarraingt Barrachairt, bei rá aiseán, bei méid na phlandaí chur an seo, mar sin beag iver an seo, agus bei na cinál phlandaí scríofa an sin. Dúirt mé libh gur feithanaí nónín ann, agus bhí aon cheann déag de na seamar ann. Caithim sé beartú cén bearna a bhága mé idir na himhreacha. Déting iad dhéanamh I dóna, so bheadh nád a gúnaí san áit na bhúlan an dá aisean na chéile sin nád. Nád. Dó, ceathar, sé, 8, 10, 2, ó bheadh sé sin a bhádro áard. Buna mé tríd as dehanna. Nád. 10, 23. Ní bheadh sé an chruinne, meach, bheadh an tólas I leog ar na spásanna seo. Buna mé tríd as 5. Nád. 5, 10, 50, 23. Capan gur bin an bearna is fearr le fágal idir na himhreacha. Nis, an chéad ceann go muid chun curisteach ná na nóníní. Becheart riadóir úsáid a gúnaí nuair tatú tarraingt Graf mar caithíonn tólas a bheith crin, chuirméisteach na himhreachan seo 5, 10, 50, 23. Nis feice tú an sa chart seo níl na nóní gáil sús có fada le trocha mar ní trocha á ní bhánach feithanaí. Is deas an rud é dahanna difriúla a úsáid. Feicim muid inis cé ceann eile. Caman imime. Ó ceann déag ach ab sin. Seamar chapel. Seamar bháin. 3 déag ach ab. Agus a ceann darnach fílí. Nis, mar dúirt mé becheart rialóir úsáid go sin agus nach chun an Graf an feicáilach. Ó bheithe féchant ar an Graf, gan mis sé tuairt an tólas chuoibh bhí céhhéad atá ann, cén blá a bhí níos feicálaí sa ghairdín, a méid is mú acab? Nóníní. Agus céad aon cheann nach rá mór an acab le feiceáil? Seamar chapel. Nis, feicim muid an seo bhí fílí ann chomá. Céhhéad fílí bhí le feiceáil? Nis, feice tú go bhfuil sé dírithe an líne 20 fílí a bhí le feiceáil sa bhéidir cearnathe seo. Well, sin an Graf a tharraing mise. Cúpla rud na meabhrú nuair tatú tarraingt Graf ná duna go dearmad ar seo, caiith tú lipéid a chur ar naca leis na haisina, caiith tú beartú cén bearna a agat tú idir na himhreacha, rinne mise 5 ach déiteach do Graf bheith difriú beidir I dóna nó dehanna, brachan sé ar an iver is mó, an méid is mó atá ann, agus an méid is lú atá ann, agus gan áras úsáid rialóir agus úsáid dahanna difriúla go mbeadh sé feicáilach. Feadh sé simú den ina sibh sé é sin sála freisin. Beidir fechar na phlandaí atá le feiceáil I do ghairdín é méid a cearnathe, nó fiú déiteach sibh breanú ar an mahadán éon atá tíomh maithe goibh agus féchant cén éon a hagans leistigh de leithúir a chléig. Scríomh sí siad agus an méid acu atá ann agus taispáin an tólas ar Graf díreach mar rinne mise.